Prezidente Parlamentu Nasionál Aniceto Guterres hala'o abertura ba Kongresu RENETIL, hametin RENETIL hodi kontribui ba hametin Estadu. Sesta-feira semana ne'e Rezisténsia Nacional dos Estudantes de Timor-Leste, RENETIL, halo kongresu ba dala ualu iha Sentru Konvensoens Dili, CCD, loron 2 fulan Dezembru tinan 2022. Prezidente Parlamentu Nasionál Aniceto Guterres iha nia diskursu hateten, iha tempu rezisténsia, RENETIL ho nia papél importante tebes, kontribui iha luta ba libertasaun pátria. Enkuantu tinan 20 hafoin restaurasaun independénsia, Estadu Repúblika Demokrátika de Timor-Leste kontinua hasoru dezafiu boot ba tendénsia mundu globál. Iha tempu rezisténsia, RENETIL ho nia papél ne'ebé importante tebes, kontribui iha luta ba libertasaun da pátria. Hahú husi restaurasaun da independénsia, ita tama iha faze luta foun ho dimensaun seluk. Ne'ebé se ita akompaña durante 20 anos ida-ne'e, ita liuhusi prosesu ida ne'ebé kompleksu liután no sinuozu tebes, ka belok ba, belok mai. Ida-ne'e mak faze dezenvolvimentu iha aspetu hotu-hotu, kombate kiak no mukit, hodi liberta povu ba moris di'ak. Tinan 20 hafoin restaurasaun independénsia, ita-nia Estadu Repúblika Demokrátika de Timor-Leste kontinua hasoru dezafiu boot oioin. Ke hetok dezafiu sira-ne'e sei boot liután, bainhira ita haree ba situasaun no tendénsia mundu globál daudaun ne'e. Entretantu, eis-Primeiru-Ministru Mari bin Amudi Alkatiri haktuir, RENETIL hanesan organizasaun ida ne'ebé transversál, ho nia ema ne'ebé ida-idak ho nia partidu, nunka fila kotuk ba malu. Aleinde ne'e, tempu agora presiza hanoin ba kotuk, atu hatene mós hateke ba oin. Pensamentu polítiku transversál mak sei determina futuru rai Timor-Leste. Ezemplu ida ke di'ak, organizasaun ida transversál, biar ninia ema balu ida-idak ho ninia partidu, sira nunka fila kotuk ba malu. Ne'e ezemplu ke ha'u hanoin ita hotu tenke respeita i tenke agradese. Tanba Timor-Leste presiza ita hotu. Liuliu agora. Agora tempu ona atu hanoin ba kotuk, sin, mas atu hatene hateke ba oin. Tanba ne'e, ha'u dehan pensamentu transversál. Pensamentu polítiku transversál maka sei determina futuru rai Timor-Leste. Entretantu, Prezidente Parlamentu Nasionál husu ba membru RENETIL sira hotu atu hatudu sensibilidade tomak ba kontribui nafatin di'ak liu. RENETIL nu'udar organizasaun polítika partidária presiza halo polítika ho kualidade liután. Reportajen Celeste de Jesus, Prisca Sara, Televizaun Timor Post.